Hola de nuevo, aquí en The Last Campfire con nuestro amigo Ember. Vamos a proseguir su aventura, a rescatar más de sus colegas. Ya esta zona la tenemos completamente al 100% y vamos para la zona nueva. Vamos, salido. Once again, Ember could feel eyes watching. Mira, el agua esa que viene el otro. Ember uncovered Mira, a journal entry. Dusk brings the longest shadows. The lanthorn comforts me. Soft melodies from home. The wild things listen. Yellow eyes in graying trees. Vale. Vamos Ember, a ver, mira aquí hay una. ¿Quieres algo conmigo? Ember approached the forlorn, but felt it was different. They said, I know what I need to do. I don't want to be helped. Ember could not help. Not all problems were puzzles to be solved. No quiere que no. Bueno, no quiere, no hay nada. No hay nada por aquí. Llegamos a una nueva zona. A ver qué nos encontramos por aquí. Tenemos aquí una puerta cerrada. The crossroads gate was locked. Sí, no tenemos ninguna llave, Ember. Tiene ahí dos pajarracos. ¿De qué nos dicen estas cosas? The two travelers were talking quietly. Yeah, I got so lost in the marsh, you know? I go anywhere else if it's safe here. Yeah, never having to worry again. The birds scare me though. Do you know where we are? I've been walking forever, lost in the marsh. Está caminando siempre. Aquí tenemos por aquí. Tenemos un pajarraco que bloquea aquí la. The guard squawked. Stand back, don't come any closer. The guard was protecting a path down between the rocks. Nothing down there but sadness and turning forlorn. Go see the Forest King. He'll set you straight. The Forest King showed me the way. You'll see there's no need to keep going. He'll make a bird of you. Go get your feathers. Si son ascuas con disfrazados de pájaro. Aquí nos dice todo. The guard showed. Another scrawny and with a bag looking all nicely and shiny. Both guards started looking at Ember with a deathly stare. The guard leered. The Forest King would like you. Yes, come a little closer. Let us see what's in that bag. We guard the door to the Forest King. Oh yes, we decide who gets to see the king. The Forest King will want to see you. Yes, come this way. Vamos a ver quién es ese rey. Es un pajarraco de estos disfrazados. Vamos a ver quién es. El trono. A feeling of foreboding overcame Ember. Ember
Ember was terrified but tried not to show it. The giant bird spoke softly. Another little Ember. Speak, little one. Do not fear. The bird is a friend. Ember wanted to feel safe. No me hagas daño, pajarraco. Oh, little Ember, birds won't hurt you. Birds will take another under our wing. Stay safe in the nest, you'll never turn forlorn. Ember was still afraid. Tengo miedo. Is it the night that scares you, little one? La noche dice que le da miedo. Será pajarraco. Pájaro. See, night is gone. Day is here. Birds will make the world less frightening. It wasn't only the night that frightened Ember. The bird was disappointed. Stay? No need to helps. Hope is false. Hope hurts little ones in the end. The Forest King spoke so gently to Ember. Perhaps they could rest here for a while. It was hard to know what else to say. Clever little Ember. You will stay. You will not turn forlorn. Search for hope no more. Now take this feather. Bueno, hemos recibido una pluma. Será para distinguirnos de las demás ascuas, ¿no? Como que hemos entrado aquí. Feather means Ember is one of us now. Birds keep little ones safe. Birds should never leave the nest. No debemos abandonar el nido. The guards seem pleased. Clever Scruff sticking with us. I can hold that bag for you. Leave him alone. They're one of us now. Yeah, one of us. And we all shares bags and things. Vaya más. Se repastró. The travelers had disappeared. Their campfire remained. The ashes, bear tracks lay in the cinders. The guard squawked. Stand back, don't come any closer. Nothing down there but sadness and turning forlorn. Go see the Forest King. He'll set you straight. Pues enseñale la pluma, que ya somos de la tribu de los pajarracos. Got your first feather, I see. Best prove yourself, Scruff. Stand watch here. Promise you won't let anyone pass. Si no voy a dejar pasar a nadie, me voy ahí. Vamos a ver. Escapa de ahí. Uy, pero no te vayas. Ember didn't like deceiving the birds. But what choice did they have? They couldn't rest in that place forever. They had to keep going. Yeah. El ascua esa que siempre nos está siguiendo. This forlorn was not the same as the others. The forlorn whispered softly, I know what I may never be ready. The future is yours, stranger, but mine is mine. Ember left the forlorn with their thoughts.
The time wasn't right, perhaps would never be. Hidden away was a scrap of journal. Otro diario. There are memories here, bound in rock. I hear their voices echo in the ancient stone. I find footprints by the cinders, a makeshift camp. Bueno, tenemos... Ember hurried away from the birds. The mist hung close to Ember, hiding them. The forest king seemed frightened. The birds' crew Ember would rather risk turning forlorn than become like them. Ahead there would be others to help, and maybe a way to move on. Curioso, ¿no? Las plantas. Mira, mira, la libélula. La rana. ¿Qué tenemos por aquí? Mira, otro diario. Ember found a scrap of journal. I heard them coming. The snap of a twig, a flutter of birds. A figure dashing through the undergrowth. Another like me? Aquí, creo que aquí tenemos... ¡Yupi! A ver qué nos dice. Aquí tenemos una. No hay nada por aquí. The traveler seemed distressed. I'm sure it's fine. They'll be okay. But it's been a while since... It's my fault. Nos adentramos en una zona de niebla. Vamos a ver qué tenemos por aquí. Pero aquí no se puede pasar. The traveler whispered quietly. No matter where I go, I always end up here. ¿Qué nos dice? Que se No haga. matter where I go. No importa dónde Always vayas. here. Vaya. Bueno. Y ahí tenemos aquí una especie de puzzle, ¿no? It looked like a map, but pieces were missing. Hidden inside was the wanderer's journal. Another No, face at otro last. diario. A catcher of fish resting by a pond. We work together, silk and tar and aching fingers. My boat floats once more, though I almost wish to stay. Bueno, tenemos aquí otro. A ver. Vamos por aquí. The fog was so blinding, Ember was turned around. Vamos. Bueno. Pues habrá que mover esto, ¿no? De aquí. Si esta es la del principio. The piece formed a new route. It was the same place as before. But how? Mismo lugar que antes. An eerie scene, like a moment frozen in time. Inside was a secret diary entry. Pink, orange, red, brown, leaves gently dancing to the ground.
crunch, crackle, lovely sound, fall into a giant mound. Bueno, hemos encontrado otra pieza clave aquí de aquí de esto. Voy a ponerlo aquí en el mapa. Gradually, more of the map was revealed. Revelando poco a poco los misterios del mapa. Bueno, a ver si nos tenemos que ir por aquí. Hemos llegado A al mismo section lugar. of bridge had somehow been ripped from its foundations. A ver qué tenemos por aquí. Aquí tenemos una pieza de puzzle. Y a ver, por aquí qué tenemos. Aquí hay algo, ¿no? Hacia abajo. Mira, aquí tenemos un cofre, pero yo creo que combinando las piezas quizás lleguemos a esa zona, no sé. Vamos a coger el puzzle. Otro trocito de esos de puzzle. Mira aquí un It was pequeño like the acertijo map va had been pasando. broken on purpose. Vamos aquí otra vez con nuestra piedrecita otra vez. Ya tenemos otra pieza más del mapa, a ver. Muy bien. Entrar en otra zona. The mist revealed a secret place. Was it hidden on purpose? Y ahí tenemos dos de estos y una pieza. Aquí será un elevador para bajarla por el otro lado, por aquí no podemos. La metemos aquí. Y a ver qué nos dice esta muchacha. The A ver qué stranger nos dice. spoke. You know, part of me did. I said some things I shouldn't have. And now I'm lost. And it's too late. ¿Se ha perdido también? Que se pierden todas. Bueno, tenemos ya la pieza. Abrir la puerta. Y hemos entrado en una nueva zona. A ver, esto bien. Mira, un esqueleto. Con The una pluma. skeleton looked peaceful. Held tightly in its hand was a red feather. Mira, un pajarraco de eso. Mira, un cuerno, una corneta. A ver, por aquí no hemos estado aquí detrás. Aquí no hay nada. Mi instrumento se ha quedado con el poder de mover el mundo. A ver qué nos dice. The statue spoke, just as it once moved the hearts of the forlorn.
The instrument you now hold has the power to move the world around you. Another before you took great effort to hide it deep within this riddle. Bueno. The lanthorn began to glow. Mira, para mover las cosas. Otro diario. A lost message was inside. The mist is thick. One way blurs into another. Where do I end? Where does the world begin? I cannot see far enough to tell. Vale. Salimos de la cueva, hemos conseguido un instrumento nuevo que es para mover las cosas. Y creo que por aquí en el camino habíamos visto una losa que se puede mover hacia un cofre o algo de eso. Mira, aquí está. Y hay otra zona con un cofre. Y yo creo que moviendo las tablillas se puede llegar a otra zona. Ember found a secret note from the Wanderer. Something beckons. This place is not home. I trace the map in my head, recite the older myths. I have to move on. Vale, pues seguimos hacia adelante. Vamos a conseguir el mapa. There was Vamos a ver, one last tablilla. place to reach on the map. Vamos a ver, no sé. ¿Esto cómo es? Esta aquí. No. Mira, creo que ir moviendo otra zona aquí. A ver, esto cómo era. Sí, se lo movemos ahí. No sé. Esa descubre una zona nueva y esta otra también, ¿no? Dos zonas nuevas, digo yo. No sé. Vamos para acá a ver qué es lo que hay. Ah, mira, mira, ahí la hemos encontrado. Ember found a lost message. The smell of hot broth and hearty stew wafts across the swamp. By the cook's pot I meet another. They are on their own path, but we promise to meet again. Es la zona donde hay una plataforma ahí. Y a ver si hemos dejado algo por ahí, porque se abre otro pico. Mira, la que Inside was a habíamos dejado. scrap of journal. In the orchard, I meet the stranger from the cook's fire, a stranger no longer. Together we fill their satchel, food and memories for the road ahead. Por aquí habíamos estado ya antes, ¿no? Sí, era donde cogimos la pieza. Y por aquí donde cogimos la otra pieza. No te The dejes con la fog niebla, was no so te dejes. blinding, Ember was turned around. Por aquí. Y ya llegamos al sitio donde habíamos estado antes. Vale.
Pues vamos allá. Esto como era. Esto no. A ver. No, esta no. Ahí quiero. Se tiene que ser al final, ¿no? Está aquí y está aquí. Ah. Bueno, la salida es por aquí. Y llegamos a la zona del Ember pantano. felt a great relief to be out of the mist. Salir de la niebla. Aquí no se puede subir por aquí, entonces aquí. Es un tobogán. ¡Yipi! Ember didn't mind getting muddy. The slide was such fun. Vamos a abrir esta zona. Podemos pasar. Hay un cerdo. A sleeping pig. Trot, they looked happy. Una planta que no. The No está para plant el looked camino. like, and it was in Ember's way. ¿Y esto qué son? The fruit was giving off a sickly sweet smell. ¿Será para dársela a la planta? ¿Está peleando el gorrino? Ah, no. El gorrino tiene planta ahí. ¿A mí? Vamos a dársela al gorrino a ver qué hace. La planta se las come. Y el gorrino a lo mejor se lo come también. Pero si se la doy, ¿eh? Mira, me sigue. A lo mejor se come la planta. Si se la doy a la planta. Ahí. Vente, vente. El cerdo. Dándose con la planta. Ember chuckled. The dangerous plant was no match for a hungry piggy. Ya sabemos que el cerdo nos ayuda a abrir esos pasos. Llegamos a la ciénaga. Se ha iluminado el cuerno, o sea que... Mira. Y aquí hay otro. Este no es un paso. Por ahí creo que va a ser un paso también en un futuro. Cuando lleguemos a esa zona de ahí. Y por aquí. Por aquí no se puede pasar. A hideous odor filled the air. Vaya. And suddenly, the reason was obvious. The pig inhaled a giant snort of air. Wait,
that delicious smell? Ember shuffled nervously. Other embers fed me treats, but then stopped. You feed me now. Que te dé de comer. Le damos un tomate, eso se comió los cerdos pequeños. It was junk. Maybe the pig would eat some junk. Vamos a darle un televisor. As the pig chewed, a light grew in its belly. Surprising. A little sparky. But what I want is something more fruity. Algo más frutado. The pig would eat anything. Ember just needed to find more. Esto. Fruta. And with each thing it ate, the light grew even brighter. Fruity, fresh, but tastes a lot like... But what I want is something with more crunch. Algo crujiente. ¿Dónde saco ya algo crujiente? Perhaps if Ember could satisfy the pig, they might be more helpful. Algo más crujiente. Mira, aquí hay un cofre. A ver si se puede menear esa cara. The Wanderer's Diary. An ancient throne sits empty. No one remains to guide or protect, but we do not mind. My companion shelters with me now. We cannot help those left behind. Vale, encontré un diálogo. A ver qué hay por aquí. Otro. Ember found the Wanderer's Diary. We stop by the warmth of another campfire. The guardian spirit provokes us, asks what we hope to resolve. I do not understand the question. Encontramos otro My diario companion más. is silent. Otro diario más para la saca. A ver qué podemos encontrar por aquí que sea crujiente. Por ahí no podemos pasar. The skull was disgusting. Perhaps the pig would like it. Venga, vamos a llevar un cráneo de esto de una ave. A ver si se lo come el cerdo. This was the last thing Ember could find to offer. Crunchy, embery. Not much meat, bit too bony, but what I want is... The pig's stomach made an almighty sound. Ember chuckled with relief at the large creature they had been so afraid of. ¿Dónde salió el cerdo? Ay. Vamos a pasar por aquí. The pig had vanished, but something moved beneath the surface. El cerdo, cabrón, otra vez aquí. In a muddy pond, Ember thought the pig looked a lot less imposing. The
pigs shouted joyously. The water feels so good on this. Join me, morsel. The pig seemed happy, but Ember wasn't getting too close. Why do I consume whatever people put in front? I need some true nourishment, but there's none left here. It's so much cooler in this muddy pond, I can finally think. Thank you, morsel. Mira, hace como de puente aquí, ¿no? Pasando aquí. ¿Qué ha pasado ahí? Mira, Ember tenemos came una upon hoguera. another campfire lost in the wilderness. It looked, the ghost said, "Speak and I will listen." This is the hollow marsh. Here hope was consumed before it could flourish. You must not lose hope, or you too will turn forlorn. Ember thought of those they loved, those they'd left behind. There are others lost along their journey. Find them and I will guide them. Down steps to your east, travel the path south, watching a pig grow unhappy, a forlorn lost hope. Muy bien. Encontramos un sitio. Mira, ahí hay una rana. Una rana de piedra. Que yo creo que es como en el otro lado. Que la colocas en un sitio y te sale algo. Bueno, ¿qué tenemos por aquí? Mira, aquí tenemos... A ver, ¿dónde? Tiene que haber otra. Ay, mira, aquí hay otra. Mira, un cofre. Ember uncovered a journal entry. Snotty piggy, simple piggy, so easily teased with fruit. They are no help until they are fed. A few grow fat, wobbling on their trotters. The ghost said, "Speak and I will listen." East by wooden bridges, on a lonely plinth, a forlorn sits in sorrow. Vale. Ya nos ha dicho dos dónde están. Vamos a observar esta zona de aquí. Mira el asco aquella. La que nos sigue a todos lados. Y ahí hay otra rana. Mira otra rana ahí. Ay, mira. Son 4. Buah. Hay otra allí. Ya nos queda una. Habrá que ir a buscarla. No sé dónde estará. Bueno, vamos a seguir buscando en esta zona. A ver qué tenemos por aquí. ¿Y qué hay? No hay nada por aquí.
Hay un cerdo tirado. The stranger had come so very far. Bueno, un acertijo aquí. A ver. A subir por aquí. A ver, qué raro. A ver si esta de aquí. They felt the air beneath them, the distance ever widening. It was such a long way down. Conseguimos otro rescatado por invierno. A resolve stirred within the stranger. Just a few more steps. It can't be much further. Bueno. Tenemos una más. Y por aquí que teníamos. Ah, mira, por aquí otro cofre. Hidden away was a scrap of journal. Hands encircled around the evening fire, merry lanthorn tunes, singing out the promises of old. Will home be as we remember? Y tenemos el atajo ese. Ya podíamos pasar por aquí. Por ahí no se podía pasar. Vamos a ir a esta zona de aquí. El cerdo nos ayuda a pasar. Aquí tenemos otro asco. Nos dice Cheerily, este the asco. stranger said. Don't say much, little friend, do you?
Remind me of one of those golem statues. Stood there, mouth open. I like you. Mira el otro paso. Ya podemos pasar por aquí. Un golem ahí. Y tenemos ahí dos. Ahí tenemos un cerdo. Si hay una fruta es porque hay algo cerca. Ember chuckled. The dangerous plant was no match for a hungry piggy. Ember found a scrap of journal. The lanthorn wards off ghosts and fear. It shapes the world as we wish it. I urge my companion to rest, but still they stare into the fire. Bueno, ya hemos conseguido otro trabajo de diario más. A ver, por aquí otra vez puede ser. A ver, tenemos que tirar. Ahí tenemos un paso, vamos a abrirlo. Y vamos con otro puzzle. The stranger couldn't take on more. Tengo que pasar y luego tengo que subir. No, este no puede. ¿Qué pasa? The time to grow had passed. Bien, tengo que pasar. Si puedo pasar de por ahí, ¿no? Ah, no, lo tengo que poner aquí. Me ha pasado por aquí. Perfecto.
pasa. Espera, vamos a poner la otra pieza también. Vale, está aquí. Este tiene que estar abajo primero. He settled into the soft moss and waited. The strangers stretched their limbs. Perhaps it is not too late after all. Ahí tenemos otro cofre, con otro diario seguramente ahí. Vamos a por él. Sí, de barro. Hidden inside was the wanderer's journal. Our feet are weary, the hours long. There will be much to do when we arrive. I tell my companion of those waiting at home. They do not seem to know what to say. Bueno, ya tenemos otro diario. Yo creo que de esta zona ya la tenemos todo. Diario, bueno. A ver, ¿qué nos indica? La ciénaga nos falta uno. No sé si me habré dejado alguno por ahí. Por aquí tenemos todo, que era ese, el de arriba. Ah, nos faltará la ciénaga seguramente el de las tortugas, eso. Y aquí nos falta otro. Tenemos ese de ahí, ese. Aquí tenemos por aquí. Espera, si tenemos que ir por la otra zona. Que no hemos dejado sin ver cosas ahí. Aquí pasábamos a la otra zona. Mira, hemos encontrado algo ahí. Ahí, mira, mira.
Inside was a secret diary entry. The satchel is almost bare, our supplies exhausted. The taste of a good meal is not easily forgotten, but it slipped my mind to thank the cook. Vale, en esta zona tenemos encontrar cofre. Con de la ciénaga también tenemos los dos cofres. Y a ver qué tenemos aquí. The pot had turned cold. The fire had died. Nothing the cook made felt good enough. Endlessly stirring the same tasteless pot. Couldn't focus, sleepwalking through the days. Aimed inwards was a swirl of thoughts. In the eye of the storm, a fragile flicker. They wanted to serve something perfect. The praise of others was all Ember couldn't hold on. ¿Cómo me ha dado? Si no me asoma. The cook felt numb and hurt all at once. Una tortuga. The cook spoke softly. Oh, hello, little one. I didn't see you. Este es el cocinero que nos había dicho un agua que estaba en el pantano. Si le decía que no sabía nada, te daba más. I must have lost myself for a moment. It's supposed to be my new soup recipe. But it's not ready. It's not done. A wonderful smell wafted towards Ember. You look starving, poor thing. Have a little taste, but it's not right yet. It was the most beautiful thing Ember had ever tasted. I know. It's got no flavor, nothing special. Ember wished the cook would believe them. Oh, I'd forgotten how good it feels feeding folk. But it's not ready. There's no need to pretend just to make me feel better. The cook stirred their soup, looking at Ember, looking at the pot, stirring, thinking. Soon, maybe. Oh, I used to love this. Just want to be good at it. But it feels like I'm making the same things over and over. Nothing has flavor. I'm stuck. If you know what you want, I can try. But I really need some better ingredients. Something from the orchard could have worked. If it was still standing. Oh. The cooks struggled to hold back their emotions. Pigs have gotten in me orchard.
planted every sapling I did. All me hard work ruined. Take the key and have a look yourself. I can't bear to. Vaya, conseguimos See una if llave. anything is left, but I promise you, there won't be. Hemos conseguido una llave. Será para entrar en algún sitio que tenga... A ver, vamos a ir por aquí. Esto es para moverlo seguramente con el cuerno, pero vamos a dejar la partida por aquí. En un nuevo vídeo seguiremos. Ahí, vamos de la hoguera. The ghost said, "Speak and I will listen." East by wooden bridges, on a lonely plinth, a forlorn sits in sorrow. Vale. Pues bueno, chicos, aquí lo vamos a dejar para el próximo vídeo. Seguiremos con él descubriendo cosas y rescatando a sus colegas para poder continuar en su camino. Y de momento pues lo dejamos aquí. Adiós.